Kardom donmarli. Neli puthot vangthulo nanglitum kelangbom lapen kachinghon channel Karbi Teach 2.0 along. Lasi neliphan inut banghini subscriber and nangkipu, job card along tangka chethap ma chethapthe ma, la kosonsi kelangji ma, laso video abang semartha pusi neli vanpilo laso video. Lasi nanglitum video start te aphrang aphrang nanglitum neli channel along jongsi akimi lang pulote subscribe tha, lapen bell icon ta dui dak aber tha, lalo pulote mo non phi neli kaprek kaprek video le upload ta thekponlongji aphan. Lasi video kecheng pen kejut an lang-o. Lalo pulote nanglitum a-process abang ke kosonsi langji ma, details lahaihui abang ke nanglitum thekponpo. Lasi non nanglitum intro abang asapso lang-o. Lapen intro langdet pen aphi video chengponlonang. Aphrangsi nanglitum a-mobile along Chrome browser ingpu-iknon. Chrome browser la search or type web address pu along ketok dam nangji abang ke nanglitum dak langpon-iknon. Nanglitum ketok nangji abang ke la neli ketok ason tok-o lapen tok thekthe pulote link direct laso video description along neli link pidetpo. Hadak pen nanglitum direct dampinon. Nanglitum Gram Panchayat pu tok-ik damnon. Tok damdet pen nanglitum search noi. Search det pen la athak dei Gram Panchayat NREGA pu dei, ladak le nanglitum ber-ik damnon. La Gram Panchayat NREGA pu tok dei. Lapen det lason interface vangpo. Lasi nanglitum nangta desktop mode jongsi active thelang pulote la thai arjan along dei dak ber-ik damnon. Lapen aber scroll down non, lapen dak desktop size pu dei dak tick, lason tick pidetnon. Lapen det lason interface vangpon nanglitum athengno. Lapen ladak la Gram Panchayat pu tok dei. Dak ketok do, charita option do dak, data entry, generate reports, lapen authorize, lahaihui dei, send, lahai lason pu dei. Lasi nanglitum la second option generate report pu along le damnon nanglitum. Dak le ber-iknon. Dak ber-ikdet pen nanglitum la India angbong ko-an district ma, district amen dak nangcheklangpon. Lasi nanglitum koso district pensi belong ma, nanglitum district along ber-ik damnon. Dak berdet pen aphi nanglitum athengno lason interface vangthupo. Dak report pu tok dei. Lasi state, financial year, district, block, panchayat lahaihui ber damnon. Lapen proceed. Lasi financial year abang nanglitum select 2001 ma 2000, sorry, 2021-22, 2020-21 lahaihui nanglitum select o. Lapen nanglitum district abang select-iknon. Lapen block, nanglitum a-block, la block abang ta select-iknon nanglitum. Lapen det panchayat, panchayat ta nanglitum dak pen select-iknon, lapen det proceed along ber-iknon. Proceed along berdet pen aphi net asapso problem hoi, lasi inglen hoilo. Lapen det lason interface vangthupo, nanglitum athengno nangklangthupo. Lapen dak R1, R2 lahaihui dei, R3, R4 do ho ketok. Lasi nanglitum la R1 along, 1 number job card related reports, lapen 1 number, registration case waste pu dei, job card not in use pu dei. Nanglitum la 4 number option along le nanglitum ber-iknon. La number 4 along job card employment register pu along. La lapu le dak amen abang nangcheklang-ik lerpo total. Dak amen abang ke, lasi laso page abang ke amen abang ong-ui laso district pen apot, lasi dak total do yo 4104 an do. Lasi nanglitum kelongjoi ke-i nanglimen kelongjoi ke-i aphan lapu la three dot along do, dak click oi. Dak click det pen aphi scroll down noi aber lapen la find in page pu along bernon nanglitum. Find in page berdet pen aphi dak ketok, dak tok-ik nangpo nanglitum. Nanglimen tok-ik oi ba komat amen si kelang ma laso amen dak tok-ik dam oi. Neli dak toklo, in this example toklo. Ladak amen chevanglo ya. Lasi la amen adungpu a-number do-i, AS la number, job card number. Ladak ber-ik oi, ante details nanglitum athengno dak nangcheklang-ik thaipo. Kososo aningkan koso a-date si la-an antangka ma nangchethap. Lahaihui pi akam pensi nangchethap ma. Lahaihui dak details total nanglitum langmepo. La aber scroll down noi. Dak details nangcheklang thaipo nanglitum athengno. Dak nanglitum screenshot ta endet ta melo. Lasi ahormu abang la-an lo, lasi kaprek ako amen langdamsi pulote nanglitum back do, la athak back do-i. Neli la-an abang nangpeklang-ikdetpo laso video along abang. Nanglitum ta thek tahaipo. Dak neli blur pidetlo ahormu abang. Lasi video jongsi nanglitum kelang pen langmesen pulote like, subscribe, share noi laso video. Lapen video langbom pen nanglitum thekthe inglong longni do pulote neliphan comment along nang-arju-ik oi. Neli comment along sitame nang-reply dunpo lapen neliphan contact-ik pulote description along number do, dak pen nang contact tame. Lasi la-anchotlo pini avideo along abang. Lasi kadokave ta dome thakme, kardom.